Dyna Bev, by the way. Helo, Katie O'Chroma sydd yma. A'r gan dwi di dewis, dwi'n meddwl sydd mynd i newid y byd, yw Gan i Gymru gan Datblygu. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo bathodyn Tafod y Ddraig. Hoff o fynychu pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru, agwedd cwbl addas o gyfer cynllun cartref. Y reswm fi wedi dewis gan yma yw achos mae Datblygu yw un o holl bandiau Cymraeg fi yn y byd. Nes i darganfod Datblygu pan o'n i ar massive YouTube, nes i cwmpo mewn i massive YouTube hole, a wedyn y gan gyntaf nes i ddarganfod oedd Gysbatio, ond wedyn nes i darganfod bod Can i Gymru ar y album 1993 sydd Libertino ar y record label Angst. O'n i jyst yn meddwl bod yn album wych a fi o hyd yn rando arno fe heddi. Jyst achos ma'n fel microcosm bach o Cymru Cymraeg. Mae jyst bach yn bitter, bach yn realistic a mae jyst yn popeth mewn i un gan. Nes i ddim cael fy magu mewn cartref Gymraeg a'r yr unig peth o fel music Gymraeg nes i fel plentyn cael ei shoved down my throat oedd fel Dafydd Iwan a Bryn Fawn a stuff a fel y tygu fi really mewn i Dafydd Iwan. So pan nes i darganfod Datblygu o'n i jyst yn meddwl y ffordd oedd yn disgrifio'r byd yma, o'n i fel fi'n hynod yn cytuno gyda ti a fi'n meddwl bod e'n really funny a wych hefyd. Fi'n meddwl bod e'n gan sydd o hyd yn mynd i cael ei chwarae yn heiddiannol i fod hefyd achos mae mor arbennig. Ond fi hefyd yn meddwl bod yna ganeuon arall wych gan Datblygu sydd yr un mor arbennig. Pan fi'n rando ar y gan, fi'n teimlo yn fel mae jyst yn neud fi chwerthin. Mae'n neud fi chwerthin fel angen straen y gŵr, yr un sy'n gweithio 1-3 yn y fel cynhyrchydd BBC a fel stuff fel na fi'n meddwl bod yn hilarious. Gwersi telyn, llun o swyn, y broblem acne, llywach glyn. Heb anghofio codi stŵr yn straen angeol job y gŵr, mae gorfod gweithio 1-3 yn gynhyrchydd BBC. Llosgwch eich tafodau ar eich paneddu Puritanaidd. Collwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch cyfeillion sy'n enwogion gyd o'r seiruryddion. Trafodwch tapiau cwrymeidion ar eitemau sy'n arhel. Wel, achos mae'n awesome. Fi'n meddwl bod yn bwysig iawn fel Cymru Cymraeg os ydych chi'n dosbarth canol a ti'n ffito mewn i un o'r stereotypes yna ar y gan Datblygu bod ti'n cynabod e. Ond mae album newydd gyda nhw'n dod mas Cymru hir, so fi'n really excited. A nes i cyrraedd Pat Datblygu yn roedd am hi'n proper amazing.